Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town ga bamai maipui maidung, Women Department mai nthainai. Lungnit Assam ga meng ju Tingwang lu zang ga taten thiu chamkhai ra zai mane. Lungnit Baptist Fellowship maipui maidu azang lu ju seminar bam chamkhai ne ze pelu chadi ram gu go kumja nthainai. Wang madui ze bamine. Haibo church hai Longnit Assam ga ye Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town mai gu mission field e Longnit Baptist Fellowship maipui tu mazang lu jiu seminar bam chamkhai ra ali tu hoi mengtang jiu bamine. Haija picnic spot chiwe. Lungnit Assam picnic spot. Picnic spot phuira mi bam. Jalukie Town Liangmai pui. Hai, this is a picnic spot. Na ki ki asle picnic spot na? Lungnit picnic spot. Acha, acha, acha. Ngau, ngau isi na. Nasing na i. Asing na nang. Kadiri galung bamba singnadu. Palung chunpa kuma kumtang kang. Chunsam ziu kem sukhe thai naira. Singyu tadui longbo kum arwang sukhe. Ada pun. So. Tasan gana zikiu katang sai, aliu paliudung tu mazanglu mathiudi Tingwang tu thamcham malui thiune. Sibo saiga pasali phung zikiu gana kariu katang sai, women health chiubo gu ladbam ga aliu pai cham mane, lapui tara aliu thiunuangne. Kariu gana kariu khat kiu katang lan saira chalui thiubo wan chiujiu bam lane, siga aliu chalui chiujiu ra hai sudi katang tamodi, tenua maksai kasabo hina, aliu pageng kabambo hina tenuangne. Sibo sai gana kariu khai ganiu, kariu nia katang se aliu a prayerful women chiubo lam khang aliu pai wangne. Aliu gu pastor niu siga kaping thiunuangne. Kariu nia laga nia pung 1 katang saira aliu tiachiubo wan khatdi kamathabo wan haisi bamme. Pung 1 gania somlan nia katang lan saira pregnancy and childbirth chiubo lam khang ga aliu pai cham lane, lapui kidon khulam suna chiu lane. Sibo saiga sai aliu chasabo wan bam lane, sibo saiga niu aliu khatniu khattu pao maksai kasabo, pai maksai kasabo hina aliu pai cham pao cham ma lane. Haichiujiu pung 2 ganiu pung 3 katang se pating se thiunuangne, sibo saiga aliu free lanjiu, ten maksai kasabo dung tanai, aliu gu pastor niu aliu tu dinkhai mibo la tangse, aliu tenwang sune chiu se khai nian, tadkiu rabo gu program haise ken tao khai ni. Aliu lungchun ga aliu khusa tu lutao khaijiu tadpad kabam kum, aliu ringting bam thena ga aliu masai kena mi makjiu tadpad jiu tenjiu bam khe chiu haise. Haiga sini point khan aliu lungtu kachu khai. Aliu tu katin khai kalan kanibo, aliu thainai danai danai, taiwang jiu danai matha khai mine. Haichiujiu aliu khuga wangtang kalabo di phuipad bo di bamma, atu di khangkhat khangkhat tu di, sikumbo di bamsai atu di katin khailo. I di tadpad jiu kambo sin thainai gana first time thiubo jengna, thiu kalubo jengna, tenwang tang kalabo, kamwang tang kalabo. toh ami khan laga pastor. Tai para moi khan ke loi kena yate tak pohonchai di ase. Tai para, tai laga pratna te para ami khan bi bhal para thaki na, bhal para bi pohonchi ase koina sob ke janai di ase. Aro second te, etia media, etia camera kuri na thaka toh hat olop hilai dibo. Tai bi ami khan laga main deacon ase. Ami khan kote jai, kote kam kore, etu tai ke loi jai thake. Tai ami khan para tai ke matile toh tai, "Aha, najabo, naparibo," bi nakoi. Ami khan ke bishi support kuri kena, tai laga mon, tai la time sob ami khan karne di kena, ami khan ke tai bi ki kure tate sob support kuri kena jai ase koina koi di ase. Aro next te ami khan laga executive Masia Lungliu. Tai ami khan laga department laga executive member ekta hoina, Ishwar kam phale bishi mon di kena ami khan ke sob ke support kuri na thaki ase koina janai di ase. Aro next te ami khan laga former treasurer. Tai laga naam Kidon ase. Department te bishi year, bishi sal kam kuri kena ami khan ke sai dia, paisa phale, financial phale tai cholai kena bishi sal ahi kena last year te sari di kena ase koina janai di ase. Next te ami khan laga Lakpui Rachel. Tai bi ami khan laga bishi sal secretary kuri kena last year te sari kena ahi ase. Oinok Sidinlio. Tai bi ami khan laga executive ase department laga. Pui Maishong Muilio Pamai. Tai bi ami khan laga treasurer kuri na, presently treasurer kuri na thaki ase. Next te Adilio Liumai. Tai bi ami khan laga executive member ase. Next te Lakpui Tangrai Lio. Tai la naam toh Tangrai Lio ase. Tai medical te bi kam kuri ase. Age te Kidon Lio bi, tai duijon medical te kam kuri ase. Aji din te tai duijon para ami khan ke hikai kena ahibo. Age te kobole pahorise, ami khan la pastor bi ami khan la resource person kuri na ahibo. Tai khan tinjon aji ami khan ke hikai dibo, etu para tai tinjon nimite bi pray kuri na thakibo. Next te, Lakpui Maji Thuilio. Tai la naam toh Maji Thuilio ase. Tai bi bishi sal ami khan laga department laga secretary kuri na, etia toh etu sal te sari kena ase. Next te Lakpui Lata Lio. Lata Lio, tai bi present executive kuri na thaki ase. Next te Kaitholak Lio. Tai bi ami khan laga executive member ase. Next te Khezai Bon. Tai bi ami khan laga executive member ase. Next te Lakpui Namsilio. Tai bi ami khan laga executive member ase. Next te Lakpui Masen Builio. Tai bi bishi sal executive bi kuri ase. Etia toh committee ekta te convener kuri na thaki ase. Etia toh yate thaka toh imane ase, aro tinjon cook kuri kena thaki ase. Etu toh piche te he janai dibo. Sabse age te Isor ke bishi salam janai ase. Isor ke bishi thank you. Isor morom para ami khan aji gather hua, nohole gather ami khan kura toh Isor naam para aru Isor ami khan ke guide kuri kena Isor ami khan ke time somoy bhar dia karne ami khan log kurise. To Isor ke bishi thank you. Aru logote ami khan la pastor take bi bishi thank you. Tai ami khan logote ahi kena ekta duita hoile bi kotha kuri kena tai aha karne bi aru encourage kuribo kuri kena tai aha karne bishi thank you. Aru ama khan president para dhori kena sob jiman women department ama khan ase, apni khan ke bi bishi thank you. Apni khan ama khan, ami khan logote ahi kena visit kora aru encourage kora karne bishi thank you. Aru moi introduction kuribole thakia tu hole, first to ami khan la fellowship para shuru kuri kena ami khan laga alag alag fellowship para thaki ase ami khan logote. To karne first to hole moi janai dibole to hole ami khan la Barilong Terang, tai olopman khara kuribo. Tai tu hoise Paila tu ex pastor bi ase, ex pastor hoi kena aru treasurer bi tai loise, tar pichete ekta deacon ahi paise, at presently deacon bi thaki ase. Aru pichete Omsing Tokbi, tai bi olop khara kuribo. Tai tu hoile caretaker. Tai tu hoile etu saal, jua saal te baptism loise, hoile bi etu saal tu moi Isor laga kam kuribo koi kena tai chowkidar kam te tai kuri ase. Aru bitor te to nai, etu karne jiman thakise, iman he moi introduce kuru. Aru ama khan was Kaleng Tokbi bi olop khara kuribo. Tai tu ama women department te president ase at presently, aru Wastina Ingti bi tai bi khara kuribo. Aru tai tu at presently secretary te bohi ase ama women department te. Aru Mane Rongphar bi khara kuribo. Tai at presently ama khan logote, ama department logote tai treasurer kuri ase. Aru Kropi Kropi olop tai bi khara kuribo. Tai bi ama khan logote tai la bi president thaki kena kuri ase, etia bi modot kuri ase. Etu karne aru jiman Longnit Baptist Fellowship te members khan jiman ase, ekbar khara kuribo. Thank you. Aru ami khan laga members ahibole thaki ase, tai khan adha rasta te ahi ase, tai khan puncha nai. Aru logote Mount Olive Fellowship jiman ahise, olop khara kuribo. Mount Olive. Tai khan hi ase, Mount Olive paila ja kali ami khan la pastor para kotha kuri thaka tu tai khan hi ase, Manja te. Aru Mother Church para tu tai khan etia hi ahi ase, journey kuri ase, puncha nai bortoman tu. Etu karne moi iman he introduce tu lobo koi kena moi janai di ase. Khan ase, deacon jiman ase, apni khan ami khan logote time di kena aru nijor laga mondoli, nijor laga ghor chari kena ami khan logote aha nimite bishi thank you. To ani bishi time moi bi nalobo. Hoile bi ami khan to eku dibo bi napare. Hoile bi para tak, ji hoile bi eta para tak pora apni khan ke eta khushi pora welcome kuribole ami khan ekta choto bostu hoile bi ready kuri kena thakise. To karne apni khan sob bi, moi to nam bi to kobo bi napara bi hobo pare, pronunciation bi. Hoile bi para tak to moi kosis kuribo. Hoile bi naparise koile bi apni khan bi beya napabi. Moi laga nam to pura mistake ase koi kena to beya nakoribi koi kena etia bi janai di ase. Paya tum bang po aprangan, bahini to. Ni marli to bang ni bang po aprangan. To Karbi laga muffler koi, poho bi koi, muffler bi koi. Karbi laga culture te paila jamanat hole bi etia tak bi ami khan use kuri kena thaki ase. Oh, eneka lagabo de. Thik ase. Mister Tayan Boibo. Tayan Boi, acha. Sorry, tai to mission te bi treasurer ase aro men department te bi deacon ase. To karne bishi thank you. Ami khan logote ahi kena visit kore mon dangor kora karne. Choro Parpik lo, moi Karbi pora bi kobo. Choro Parpik lo, mane thank you so much koise. Mrs. Kidon, heri koribo lage, take care koribo lage koi kena sob sikhai dia to hole. Thank you. Choro Parpik lo, Tokrai Liu. Bisi lamba bi kotha bi nakobo. Choro Parpik lo, alangli helo, alangli pena jok sita mi ili tu mapa. Ni marli tu kobo so na, Liangmai Baptist Phomling te women la president ase. Bishi thank you, tai para lead kuri kena ami khan logote aha karne. Bishi, naam to bishi mistake hobo de, pronunciation pura shuru kuri kena. Thank you. Choro Parpik lo, Kirupi Parpik lo, khoma koribo. Ya. Bhal pora najana karne, Adili olop khara koribo. Bishi thank you. Aru Namsidiu, Namsidiu olop khara koribo, Namsidiu bi bishi thank you. Ai, Choro Parpik lo, hili tamalong RD na kiti lo tamale ra tama kiti lo. Namsidiliu olop khara koribo. Thank you so much. Kaithua Laiklim. কয় হাঁচিলেহে জানিব কয়। তো মানে হাঁচিছে জানিছে মই দেই। Masen Builiu. Oh, Masen, thank you. Ai, Choro Parpik lo. Olop khara koribo. Apni khan bi naam tu monot rakhibi de, bhitor te rakhibi, ki laga ki naam ase, piche te moi apni khan hudibo. Rachel, Rachel olop ketia ahibo, ena koi kena. Ai, Choro Parpik lo, thank you. Khiu Jaibo, oh, Khiu Jaibo, olop age te ahibo. Khiu Jaibo. Oh, Jaibon. Oh, Jaibon. Eta Lata. Jete mor department naam bi eku mata nai. Moi tu biya paise kole bi, moi tu najana pra hoise de. Khoma bi mangi ase. Tar pichete Adiliu. Ai, Choro Parpik lo, nang itum se tami mission pen, board GP pen, nang itum se tami. Tar pichete Maisong Viliu. Ai, Choro Parpik lo. Alangli phan kama lo ka chini ke, patai hini ne, patai khom ne bang alo de. Tai ebo. Choro Parpik lo, nangli tami itum lo nang tom thek pas tami. Ai, Choro Parpik lo. To, aro apni khan ke ana nia kora manu khan to aha nai. Hoile bi ami khan ekta dinta hoile bi ready korise, hoile bi naha pra ami khan bi eman he moi time tu lobo, to karne etia chairperson ke moi time tu dim. Christian khan mojbut pra thaki lobi. Porikha larai ahi ase. Ahi ase. Tumi chuku pra age te sabi. Biswas khan pra larai tu jitibo. Hallelujah, pap ke jitise. Jita laga gan kuribo. Jita mukut tu lagai kena. Ekjon logot gan kuribo. Parmeshwar laga dao tu dhori kena. Ulai bi Isor ke sai kena. Jiti bole modot kuri dibo. Himat kora jabi, age te sabi. Hallelujah, pap ke jitise. Jita laga gan kuribo. Jita mukut tu lagai kena. Angel logot gan kuribo. Para Christian laga bordi lagai di. Larai ke Satan ke jitibo. Larai jita manu khan karne tu. Larai jita mukut lagai dibo. Hallelujah, pap ke jitise. Jita laga gan kuribo. Jita mukut tu lagai kena. Angel logot gan kuribo. Moikhan Isor ke bishi dhanyabad di ase. Kile koile moikhan etu laga program puila pra moikhan banai kena ahise, kuribo koi kena moikhan iman kuri kena ahise. Moikhan manu ase, manu nisina manu toh program toh kuri kena thakibo pare. Hoile bi success kuribole dia toh hoile toh Isor pra he di kena bhal pra success kura karne. Moi yate khara kura toh hoile toh moi laga side pra, aru moikhan laga piche te toh moikhan in charge kobo pare, hoile bi moi laga side pra yate moikhan laga LBP, Liangmai Baptist Phomling, pastor pra loi kena, aro tai laga niche te thaka moikhan women departments khan, women deaconess pra loi kena, tai laga colleagues kiman ase, taikhan ahi kena eman dur dur pra taikhan ekdum taikhan aram pra thakibole laga jaga, ekdum comfort zone te thakibole laga jaga khan chari kena, bhal jaga te ekdum aram pra bohi kena thaki kena, ghuma bi bhal pra ghumai kena thakibole laga taikhan chari kena, moikhan yate Longnit fellowship te thakia, eku bi nathaka laga fellowship te ahi kena taikhan pra dukh hoile bi, ghumabole jaga nathakile bi, taikhan ahi kena moikhan laga yate fellowship te ahi kena dukh kuri dia. Ami khan pra toh, ephale side pra toh eku dibole nai koi kena taikhan ke bi jonai di ase. Ami khan pra toh eku dibole nai, apni khan ke in returns. Hoile bi apni khan logote Isor pra he blessing dia laga, apni khan laga family, apni khan laga ministry, aro ami khan laga church, Liangmai Baptist Phomling kuri kena thaka church, pastor pra loi kena, tai laga niche te kiman staff ase, nohole bi tai laga kiman colleagues ase, etu sob laga opor te Isor he blessing dia laga hobi koi kena janai di ase. Aro moikhan ekta miracle bi dikhi ase yate. Moikhan program kuri kuri na, etu laga age din te pani gira tu rest nakura hoise na. Iman pani giri ase, pani giri ase, moi tu bhabna kuri ase, bhabna, keneka hobo na, keneka hobo na. Mother's Day. Mother's Day te ase na pani gira. Mother's Day te pra pani gira shuru hua toh rest nahoi, nahoi, nahoi kena, kineka hobo na, kineka hobo na bhabna kuri kena. Hoile bi ama khan laga Isor toh hoile toh ama khan laga prarthana huna nisna. Thik similar, ama khan one day similar rakha la hobole laga din age ek din pra pani gira toh stop hoi jaise na. Kali bi iman bhal pra thakise, aro aji bi morning te olop moikhan ke thanda hobi koina giri dise. Aro etia toh sukha na. Bishi ekta miracle kam kura laga Isor pra moikhan dikhi paise. Etu pra moikhan Liangmai Baptist Phomling khan ke bi bishi thanks ase. Moikhan ke phale pra apni khan ke bishi thanks ase koi kena bi. But Jesus said, "The things which are impossible with man are possible with God." Isor laga chela khan Isor logote kotha patise, "Keneka etu paribo? Etu keneka hobo?" koina kotha huda hudi kura time te Isor para tai logote koise, tai khan logote koise, "Manu logote ki napare? Manu karne ki digdar ase? Isor nimite tu pari jai. Paribo." Etu laga kotha tai khan logote koi kena jawab dia etu ama khan dikhi pai ase. Aro etu logote ama khan etu ke yad kuri na aji Isor laga kotha sabole mon thaka tu le. Tene hoile ama khan Isor logote pratna kura tu hoile Isor pra ama khan na para, na jana, ama khan upor te kuri dibo karne ama khan pratna tu kuri thake. Bimar ahi jai. Bimar tu ama khan doctor nohoi, ama khan scientist nohoi, eku najane, etu pra ama khan church member khan, church leader khan hath uthai kena bimar ke bhal kuri dile pratna kure. Ama khan pra paribo koile ki ki kuri kena bhal kuri dibole thakisile. Hoile bi ama khan na para hoi jai. Hoile bi etu laga Bible passage, Bible te lekha, manu khan pra na para tu Isor karne na para eku bi nai. Manu khan logote na pare, upai nai, koi tu Isor tu aram pra kuri dibo. Etu nisna, ama khan na para tu, ama khan kineka kuri kena Isor logote ane, prarthana pra ama khan ane. Ama khan bhoi lagise, Isor, modot kuri dibi. Etu laga rasta, etu laga hawa pani, etu laga din bia tu le rukhai dibi. Ama khan na pare. Isor logote prarthana kura time te Isor tu rukhai diye. Din bia, hawa bia. Etu pra ama khan laga Christian life te ama khan prarthana kura tu le etu karne ase. Jaha kali bi moi koise, prarthana kura ama ekta laga niyam siyam apni khan logote koi dise. Aro etu nisna aji bi ama khan kile pratna kure na? Ama khan pratna kura tu hoile Isor logote aha, Isor logote ama khan laga awaz Isor ke huni bole dia. Aro Isor logote ama khan laga lagia tu ki ase, etu loi kena Isor logote aha. Aro pratna kura tu hoile Isor logote ahi kena Isor laga kotha huni bole aha. Isor laga mon tu ki ase, Isor laga bhabna tu ki ase, etu jani bole nimite ama khan Isor logote usor aha. Etu he ase pratna tu. Aro ama khan pratna kura tu hoile Matthew chapter 6 verse 8 te koise, ama khan kile Isor logote ahi kena pratna kure koile, Bible te koise, Isor tu ama khan karne ki lagi ase, etu ama khan na manga age te, mon te bhabna kuri thaka time te Isor tu le dikhi loi, koi. To Isor tu asurit laga Isor nohoi. Prithibi laga minister dangor khan ke ama khan application bhal para likhi na dile bi pauri jai. Ama khan jai kena bar bar etu enika ase, bosti te etu ase, rasta etu ase, moi karne etu kuri dibi koile bi takhan tu le pauri jai. Ama khan koa tu takhan na buje. Hoile bi ama khan kile Isor logote pratna kure koile, ama khan na manga age te tai tu ama khan laga lagia ki ase, ama khan laga dukh ki ase, ama khan laga chinta ki ase, ama khan laga mon tu ki ase, tai tu sob dikhi lua Isor ase koina ama khan Bible te tu dikhi paise. Aro kile ama khan pratna kure koile Psalm number 139 te bi ama khan saise koile mane Isor tu sob jane. Isor tu sob jane. Prithibi te ki hoi ase, akas te ki hoi ase, iphale ki hoi ase, iphale ki hoi ase, tai tu sob jane, sob dikhe. Etu hua pra tai logote aha tu le thik logote ama khan ahise. Aro ama khan pratna kura tu moi jakale bi leaders khan logote koise. Church laga fasting bi kitiaba tu lage. Church member pura ahi kena fasting kura bi, pray kura bi, time to time etu ama khan conduct kuribo lage. Aro nijor laga family te bi pratna tu le kuri thakibo lage. Kile koile, pratna tu hoile mili kena bi kure, ekla ekla bi kure. Ekla ekla kuribo na para laga ase. Etu tu hoile Holy Communion. Etu ekla kuribo na pare. Nijor laga ghor te Holy Communion ami khan Prabhu bhoj kuribo na pare. Hoile bi pratna tu nijor bi kuribo pare, sob manu mili kena bi kuribo pare. Etu ami khan jani kena ek bar bi chance la ami khan miss na kuribo lage. Ghor te bi kuribo, church te bi ahi kena church member kiman ase, mili kena pratna kuribo. Family te bi ama, baba, bacha khan sob mili kena pratna kuribo. Ama ekla, baba ekla, bacha ekla bi pratna kuri thakibo. Pratna tu le enika hi ami khan kuri kena jai ase. Aro enika hi kuri thakibo. Aro pratna tu le Christian laga life te, Christian manu khan nimite pratna tu le bishi dangor ekta ase. Pratna komjor hoile ki hoi? Ami khan bia rasta te jai jai. Porikha te ami khan giri jai. Pratna komjor hoile ami khan dia bole bi komjor hoi jai. Isor ke seva kurile bi mon choto hoi jai. Hoile bi ketia pratna te ami khan jor hobo, ketia ami khan pratna te mojbut hobo, etu time te ami khan Isor ke bi seva kuribole bishi mon. Bhal kam bi kuribole bishi mon. Isor karne bi dibole bishi mon. Manu logote bi ja time te bhal kotha he kuribole mon. Hoile ketia ami khan pratna kura hoi jai, sathi khan logote bi bia kotha ulai jai, ghor te bi gussa hoi jai. Aro bhal ase hoile bi na kura hoi jai. Church te ahi hoile bi alsi lage koina na aha hoi jai. Etu pra pratna kura tu ami khan la Christian laga life te, Christian laga ministry te sobse dangor ekta ase. Aro ami khan etu hua pra Bible te ami khan pa tu pratna tu le na charibi koise. Na rukhibi. Pray without stop koi. Kile koile pratna tu moi jagale bi koise, pratna tu ami khan aji tu eku nimite pratna kuribole nai, enika la homoi ekta bi nai. Apni pratna kuribi na? Ki karne? Apni karne. Moi to thik thak ase. Chalo, apni maiki karne prarthana kuribi. Maiki bi thik thak ase. Bacha nimite prarthana kuribi. Bacha bi thik thak ase. Apni laga ghor usor khan nimite prarthana kuribi. Tai bi thik thak ase koile. Aro sathi khan nimite prarthana kuribi. Tai bi thik thak ase koile. Hospital te manu bishi bimar thake, tai karne prarthana kuribi. Jaga jaga te larai kuri ase, tai karne prarthana kuribi. Apni laga leader kon ase, tai karne prarthana kuribi. Bosti laga chairman kon ase, prarthana kuribi. Chief minister kon ase, prarthana kuribi. Prarthana kuribo laga karne ama khan aji tu eku kuribole nai, eneka ekta bi nai. Etu para Bible te pray without ceasing etu koi ase, pray without stop. Na rukhi kena, aji kurise koina kali na kura etu na hobo. Aji bi kuribo, kali bi kuribo, din te bi kuribo, rati te bi kuribo, ekla bi kuribo, meeting te bi kuribo, church te bi jale kuribo, nijor ghor te bi kuribo, kheti te bi jale tate bi kuribo, office te bi jale tate bi kuribo, rasta te jale tate bi kuribo. Gana tu hoile office te jai na gana kuribo na pare. Homoi thake, jaga thake. Hoile bi prarthana tu hoile mohan jon jaga te jaile bi tate aman kuribo para la ekta ase. Etu para Isor tu ama khan prithibi te thaka manu khan ke tai para banaise, tai khan laga mon bi janise, tai khan laga dimag tu enika ase janise, tai khan laga niyam tu enika ase jane, prithibi tu enika ase tai sob jane. Etu sob jania manu para ama khan ke prarthana kura tu ketia bi narukhibi koa ase. Etu Isor la kotha ase. Ama khan prarthana kura tu kile prarthana kurise? Ama khan khata para ama khan saise koile mane, moi tinta reason kobole mon ase. Why should we pray? Ama khan ki karne prarthana kuribo lage? Etu moi khata te ama khan scripture reader para koina ase. First Thessalonians chapter 5 verse 7 to 8 te koise, prarthana kura tu la Isor laga khushi ase, Isor laga monjur ase, Isor laga ichha ase, koina Bible te likhi na ase. To ama khan prarthana kuri thakile Isor tu khushi na pabo? Khushi pabole ase. Kile koile tai laga monjur ase. Apuni ke moi ke Isor tu hodai prarthana te takot pai kena, prarthana te mojbut hobole Isor tu mon ase. Etu para ama khan Isor tu, Isor laga will hua para, Isor laga desire hua para, Isor he khushi pa laga ekta hua para ama khan Christian manu khan prarthana kure. Number one. Number two te saise koile mane, Jesus, Jisu Krista, ama khan ke bachai lua, tai laga mangso khun, tai laga life sacrifice kurina apuni ke moi ke bachai lua, Jisu Krista bi prarthana kura ekta thakise. Tai prithibi te ahi kena ministry kurise, dunia te apuni nisna bhat khai, sabji khai, pusna ulai, dukh pai, ghumai, apuni aro moi nisna tai prithibi te thakise. Hoile bi tai logote prayer, prarthana tu hoile bishi strong ase. Tai pusna ulai kena whole night bi tai Gethsemane te tai prarthana kurise. Aro tai laga ministry shuru hobo karne bi tai 40 days, 40 nights jungle te jai na fasting bi kurise. Jisu Krista laga life te prarthana tu hoile aman hodai dikhe. Tai miracle kura bi Kana te tai first jai na prarthana kurise. Modu tu wine tu khotom hoise. Etu dibo karne tai Baba logote prarthana kurise. Tai prarthana na kuri kena miracle bi na kure, asuri bi na kure. Tai laga ministry nimite tai prarthana tu ketia bi na kuri na na kure. Jisu Krista logote ama khan prayer life tu le dangor dikhe. Aro tai nijor laga ministry nimite prarthana kure. Prithibi sob nimite bi prarthana kure. Tai laga disciples khan karne bi prarthana kure. Papi manu khan karne bi prarthana kure. Jisu Krista tu enika prayer life thakise. Jene wala Jisu Krista sorgor te pra aha Isor laga bacha, Isor tai nijor tu Isor ase, tai logote takat ase, miracle kuribole takat tai logote ase, tai sob pare. Enika manu bi prarthana tu le bishi prithibi te ahina kurise koile, apuni aro moi tu prarthana na kuribo? Ama khan tu etu pra bi double kuribo lage. Kile koile, ama khan tu mangso ase, manu ase, ama khan la komjor bishi ase, dimag bi komti, aro ama khan la na punja sob ase. Etu pra Jisu tak pratna kuri thakise koile, ami khan tu hodai pratna kuribo lage. Aro Jisu Krista tai he pratna kura he nahoi na, dusra manu khan ke bi tai sikhai dise. Pratna tu eneka kuribi koina tai sikhai dise. Aro dusra khan ke tai command bi dise, pray, pratna kuribi. Tini hoile apni khan bia te na giribo. Pratna kuribi, tini hoile apni khan ke manu khan bia hobole na dibo. Command bi dise, sikhai bi sikhai dise, tai nije bi pratna kurise, Jisu Krista prithibi te thaka time te. Aro ekta tinta wala tu aman saise koile mane Holy Spirit, Pavitra Atma. Pavitra Atma bi pratna kura laga atma ase. Pratna kuribole mon te ula tu Holy Spirit pra choi dia time te aman pratna kuribole mon ulai. Pratna kura tu Holy Spirit laga mon, monjur ekta ase. Aro Bible te koise, Pavitra Atma tu hoile ama khan nimite bi tai pratna te, pratna kuri thake. Intercede. Ama khan karne Holy Spirit pratna kuri thake. Aro Holy Spirit pra bota kurina pratna kuribi. Holy Spirit pra apni khan ke pratna kuribole sikhai dibo, direction dibo, mon hilai dibo, mon dangor kuri dibo. Bible te bhorta likhi na ase. Etu pra Holy Spirit bi prayerful spirit ase. Pratna kura laga spirit ase. Tinuna ama khan Christian manu khan, ama khan God the Father, Ishwar Baba, Ishwar Bacha, Pavitra Atma tinta ke ama khan equally ama khan biswas kure. Aro etu tinta bi pratna kura laga Ishwar thakise. Etu pra Christian manu khan tu hoile pratna kure. Church te bi kure, ghor te bi kure, office te bi kure, kun te jai tate bi kure. Jungle te jai na pratna kure. Sob time pratna kure. Etu Christian manu khan ama khan janibo lage. Aro dusra khan logote bi enika hi ama khan koi dibo lage. Aro koi kena ama khan birabo lage koina etu bi ama khan la mon te rakhibo. Program loi luze thainer ski wangra wang khangki program loi mena ski kalan ra jem ne gari ya wang hangre kina khara. Hoi, Longnet, bye bye. Bye bye. Sob bi bye bye. Moi ke rakhile bhal hobo apni khan karne. Khudung ziu wang ziu kheng lo, Jisu nang wi tu ba we, nang na mai leng pi khai lo.